everyone, welcome and welcome back to my channel. My name is Bianca and this is Bianca's World, where we create different costume pieces. Today I'm going to show you how I made two different costumes out of the same base, and one of them is this piranha plant inspired by Super Mario. Please remember to like and subscribe if you do enjoy my content, and in a little bit we'll get started on making one ourselves. Hola, bienvenidos a mi canal, mi nombre es Bianca y este es el mundo de Bianca donde hacemos diferentes disfraces. Hoy les voy a enseñar cómo hice dos disfraces diferentes usando la misma base. Uno de ellos es este disfraz, que es una planta piraña inspirado por el videojuego Super Mario. Por favor recuerden suscribirse a mi canal y ponerle que les gusta mi video. En unos momentos vamos a empezar a hacer este proyecto. When covering the ball, use torn newspaper. Do not cut it with scissors. Using torn newspaper helps get a smooth finish. Dip the paper in the glue mixture and remove the excess before covering the ball. Cuando cubren la pelota, usen periódico cortado a mano. Esto ayuda a tener una pieza lisa. Remoja el papel en la mezcla de pegamento y quiten el exceso antes de cubrir la pelota. Use ripped paper bags for the second layer. Usen bolsas de papel para la segunda capa. I have the ball wrapped up with 3 layers. 2 of them are of newspaper and the second one is paper bags. Ya envolví la pelota en 3 niveles de papel, de periódico, y el segundo que está adentro es de bolsas de papel. Voy a intentar desinflar la pelota y ojalá se quede esto en forma redonda. I am going to try to deflate the ball and hopefully we will get a nice round shape and that I don't have to break my ball. Ojalá que no tenga que quebrar o romper mi pelota. Pero vamos a intentar. Va a ser un proceso largo. It's going to be a long process. It's detaching from here. Se está saliendo de aquí. So eso es bueno. This is good. Okay, so we are doing pretty good. It's coming out. Estamos bien. La pelota se está saliendo. No tengo que quebrarla. And I don't have to break it. Okay. ¡Ah! Dientes, no me pueden ver. Hey, all right. Muy bien. Now that we have this out, we just have to paint it. And this can be multiple things. I'm going to try to use it for 2 costumes, and I will show you once I'm done. So I'm going to paint this one red first, and then I believe I can still use it red for the next costume. Ya que tenemos esto listo, podemos pintarlo, y esto se puede usar para muchos disfraces. Yo lo voy a usar para 2, lo voy a pintar en rojo y después les enseñaré los disfraces.
All right, so this is what it's looking like right now. This is the first coat of paint I just put on, and that's just hot paint that we had lying around the house. Acabo de ponerle la primer capa de pintura, y esa es pintura que teníamos en la casa. So what I would say is to paint it before you take the ball out because it is curving inside, and we don't want that. Lo que les dijera es que lo pinten antes de quitar la pelota porque se está metiendo en sí misma. I feel like my motto in this channel is like, it's alright, we'll figure it out. So I think it's alright, I'll figure it out. Yo creo que muchos de mis videos yo digo, bueno, pues voy a ver qué sucede, y este es otro de esos momentos que voy a ver qué es lo que hago con él, pero está bien. Ahí va. Hola. Hi. I just finished the second coat, and I wanted to show you that I put the ball back inside so that it stays nice and open like it was originally. Acabo de pintar la segunda capa de pintura y puse la pelota una vez más adentro para que no se vaya a meter en sí misma. Y se está viendo bien. Mañana voy a voltearlo y pintarlo de abajo. Tomorrow I'm going to flip it upside down and paint the bottom part. And then I can get started on one costume. Ya cuando lo voltee, voy a poder hacer el primer disfraz. I have a beret, a red beret, and a green pom-pom, and I'm going to attach the pom-pom to the beret so that when I put this on and the red ball, I will be able to look like a little apple. Tengo un sombrero rojo y un pom-pom verde, y los voy a poner juntos para que cuando lo use y use la pelota roja, voy a parecer más como manzana. Make sure to cut out 2 holes for your arms. Recuerden que tienen que hacer 2 hoyos para sus brazos. And here it is. Here is the apple costume. I just wore red clothing underneath along with my beret, and the costume is done. Please let me know if you like this below, and we're going on to our next costume. Y ahí lo tienen, ahí está mi disfraz de manzana. Solo me puse ropa roja, igual con mi gorrito con el pom-pom verde. Díganme si les ha gustado este video y vamos a ir para el siguiente disfraz. We're going to start with cutting out the mouth. So go ahead and draw the shape you want the mouth to be and cut that out. Vamos a empezar con la forma de la boca. Vamos a dibujarlo y después cortar la pieza. So I got this piece from Lowe's, and I'm going to open it up and use this as the lip. Esta pieza la agarré en una tienda que se llama Lowe's, y lo voy a abrir y usar como los labios de la planta. It's open. Ya está abierto. Vamos a intentar. Let's try it out. This is a good time to mention that I did cover the arm holes because I saved the pieces I cut out and I just taped them back on. Yo cubrí los hoyos que hice para los brazos porque mantuve las piezas que corté y los pegué con tape. To tie this piece onto the ball, I had to actually sew it on because I tried glue, I tried the super sticky glue, I tried E600 and it didn't work, double-sided tape, it didn't work, so I had to sew it, and you can see I sewed just 2 sides of it. I might sew the rest here, but I'm not sure. Para poner esta pieza con la pelota tuve que coserlo porque intenté usar diferentes pegamentos, pero no funcionaron. Entonces tuve que coserlo
Y quizás voy a coser las otras dos piezas de, de esto porque solo cosí un lado de cada boca. Pero ahí vamos. We're getting there. Estoy empezando a pintar los labios en blanco. I'm starting to paint the lips white. And I'm just going to keep doing all of this all the way down. Let it dry. And then I'm going to paint the inside. I should have painted the inside first, but I forgot. Vamos a pintar los labios, todos los labios, y después voy a dejar que se sequen. Y cuando terminen de secar, voy a pintar lo de adentro. Y yo sé que mejor hubiera sido pintarlo de adentro antes de todo, pero se me olvidó. Pero ahí vamos. Okay, this is what the lips are looking like. I finished painting them. Esto es como se ven, así se ven los labios. Terminé de pintarlos y ahora voy a hacer círculos para la planta. And now I'm going to make circles, white circles on the plant. I think it's looking pretty good. I just cut out a piece of cardboard for a stencil, a circle stencil, and I'm just going to start painting a couple of circles on here. I think I'm going to do 4 big ones and then 3 little ones. Acabo de cortar un pedazo de cartón en forma de un círculo y voy a pintar círculos blancos. Voy a hacer 4 grandes y 3 chiquitos en cada lado. I painted the big spots and I don't think I want to put the smaller ones on there, so I'm just going to keep it as the big ones. Ya pinté los círculos grandes y me gusta cómo se ve sin los pequeños, entonces ahorita solo lo voy a dejar con estos círculos grandes en el momento y voy a dejar que todo se seque y después pinto lo de adentro. I'm going to let all of this dry and then I'm going to paint the inside. And let's not forget that we need to make the teeth. Y no se nos olvide que tenemos que hacer los dientes. Pero ahí vamos. It's getting there. To make the teeth, I cut out a triangle shape with a curved edge, and we're just going to glue those together to make little cones. I made a total of 9 teeth. Para hacer los dientes, corté un triángulo con una curva y los pegué juntos para hacer conos. Hice un total de 9 dientes. I used tape to tape the teeth in the mouth, but I found that it was a bit of an issue to stay on, so either use good tape or glue. Para poner los dientes en la boca usé tape, pero no se mantenían los dientes adentro como yo quise. Entonces, si ustedes lo van a usar, usen un tape bueno o un pegamento mejor. And here it is. Here is my piranha plant costume. I absolutely love how it turned out, and I think it's probably my best one yet. So please let me know if you enjoyed this video. Please like and subscribe, and show me your pieces if you do make these. Either one I'd love to see. Thanks so much for watching, and I'll see you all next time. Y ahí lo tienen, ahí está mi planta piraña. Honestamente me encanta cómo salió, creo que es una de mis piezas más favoritas. Si les han gustado el video, por favor háganle un like y suscríbanse. Gracias por ver el video y los veo en la próxima.